ha ka yung dukan wa em ka Javed Habib Saloon, ka Bata Showroom, kamjooh ka Yutran Inn, ynne da wai ki sa kawi ka dukan kawa tip kam ka Blackberries Showroom kawa man kam ka dukan wa dai ya ki riam ki bait yong chynrang, kawa em pynhachroh ka Yutran Inn ha Ladthadlaboh, Jowai. Ya kani ka dukan da wan wai ya ka ynne ka sngi da u MLA ka Jowai u Wailadmiki Shylla, u wa da ong wa i pyrtuit Blackberries toh iwa da pawnam kam kiwa chna suit ya ki chynrang, kamjooh leh kiwi ki riam yong chynrang. Wei ini daw pynsuk ko ya ki bru neibhah kiwa boon hi kiwa lai thied riam sha Shillong toh kiwa na Ri-loom Jaiñtia hi. Kamtæ da sñiawkmen u wa kattu da em kam kani ka dukan ha chnong Jowai, deiwa kyntu leh ya kitu kiwa jooh beh chadooh cha Guwahati, wow thied riam noh wow psiah ki ha kani ka dukan, neibhah ini man ko kam chibynta wow pynku ya ka chnong ka thaw wa ka sor ka yong i. Chooh chooh da ong wa kani man ko leh ka lad e kreh ya ki khon khynroo, wei mynda sdang boon kam kini ki jait dukan, mynstep mynkawi ki pyrtuit wa pawnam ha kiwa boon ki jait leh da wan poi ki ya chnong Jowai. Kamtæ da khut u ya kitu kiwa jooh lai chabar ka chnong Jowai wow psiah ki ha kani ka dukan neibhah kattu ym em kam de wow lai jngai. Neiliang u tre dukan u Dawan Biam da pynsñiaw u yei sñiawnguh ya ka chnong Jowai, kamjooh ya ka dorbar chnong Ladthadlaboh kiwa da yakreh lang yow ye u wanrah ya kani ka dukan kam chibynta wow pynthymmai leh ya ka chnong Jowai, wei ym dup de u lai cha Shillong heiwa i dor leh man i jooh. Kamtæ da kyrpad u ya kiwa chong chnong ka Jowai wow wan thied yeiwa emkam ki na kani ka dukan, kawa da em lut ya waroh iwa emkam ki chynrang hei yatoh wa i riam i bait, yow e mynsiem leh ya ki wow wanrah ya kiwi ki jait company, ki jait showroom yow man ka chnong kawa phooh wa pheiñ. Da ong u leh wa lada em iwon iwon i wym sñiawsuk lane iwa dang duna hei yatoh wa i riam wa em ha kani ka dukan leh, toh u pyntip cha ki yow ye ki u pynbiang katwa ye i bor ki. To heini i por dap da ka jingsñiawkmen wa yoh ya mynta ni ha kani ka grand opening yong kani ka Blackberry showroom, dukan kawa neibynta ki khak ki sula, ka Blackberry toh kawi na ka brand kawa da rim, kawa da na ki Jowai heini la kawa da khynjoh la 40 tylli ki snem. Tæ nga sñiawkmen noh wa kani ka dukan wa da em heini hapoh, da sdang heini hapoh Jowai. Tæ nang ong tu leh neibhah leh maximum ki customer wa lai cha Shillong leh i yoo i toh boon toh leh ni na nong Jaiñtia. Tæ nga heini i por dap da jingsñiawkmen wa da jooh i por leh nga kyntu wa noh ya ki bru ki bri hapoh Ri-loom Jaiñtia neini. Khamtam kitu kiwa jooh ya beh cha Shillong, cha Guwahati lane kam ter ter ter. To sñiawbha ya wan ya pait ya kani ka dukan lane ya thied neini. Neibhah kani toh wan man ka chibynta ko pynku ya ka chnong ka thaw ka sor ka yong i. Bad iwa kordor tam toh man ko kam ko e khih e kreh ya ki khynnah yong i. Tæ khnang u encourage chooh chooh. Step man kawi toh kani toh ki example ko da yoo la le soo tylli ki dukan ko em. Da yoo luti man man ki chongchit ki nongchong chnong yong i u ya thied na kini ki dukan. Tæ mynstep man kawi kiwi kiwi ki brand leh daw ya wan chooh chooh ki cheini. Tæ nga kyntu ya ki nongchong chnong yong Ri-loom Jaiñtia yong i neibhah nga ka jingyoo yong nga maximum hi ki customer lane ki nongthied ya kini ki brand kiwa phær kiwa phær cha ki, chapoh Shillong lane cha Guwahati toh neini napoh Jaiñtia yong i. Tæ nga kyntu ya ki pathan wa da poi pathan ka dukan hajan yong i. Tæ nga kyrpad ya ki yow wan ki yow ya thied ki neini. Kamjooh leh kamwa ong ne yow e mynsiem chooh chooh ya kiwi wan ki jait brand yow wan set up heini. Wow chibynta wan wow create wow e khih e kreh ya ki khon khynroo yong i. Khublei chibun. Kong hi i ngooh u Blai wa da e u ya kani ka lad luti i poi i hadooh kani ka man no. Tæ kawa ar hi sñiawngooh i ya ki nongchong chnong yong ka Jowai kamjooh leh ya kini ki bru ki nongchong chnong yong ka Ladthadlaboh wa da kyrchan lang ya i ha kani ka por wa emkam i u pynthymmai noh ya ka Jowai. Tæ lyngba kani ka jingkrehlang yong iwa ka yung ka sem yong i, man wanrah i ya kini ki showroom hapoh ka Jowai constituency. Kamjooh leh ya kani ka showroom ko kamwa da yoo phi, da wanrah i ya ka Habib, da wanrah i ya kani ka Bata, hajooh i por da wanrah i leh ya kani ka Blackberry. Yoo luti iwa kani ka jingwanrah yong i, wan ka jingkylla ha ka chnong ka thaw yong i. Da wanrah i kani ka showroom, yow pynthymmai ko ya ka chnong hi kawi, yow em noh ta ka jingkylla. Wa pynsuk ka leh ya ki bru yong i ko u lai cha Shillong. Da wanrah i heini, ki bru yong i, ym duk de ki u lai cha Shillong, da mut, da hap lai noh ki heini ha Jowai. Ka dor leh da yoh ki kam yoh hi neitai heini ka jooh ka dor. Tæ kyrpad i ya ki nongchong chnong yong ka Jaintia hi waroh kawi, wow wan phi, wow thied phi, wow pet phi ya ki jingemkam yong phi, i da wanrah i ya phi ya ki jingemkam yong phi ha kani ka thaw yong i. Tæ kyrpad lang, ya krehlang i lyngba yong phi, khnang wa u e phi ka kti, i mut ka kti tdiang yong phi, wow ya krehlang phi, dei wow thied phi, dei wow kyrchan phi i, khnang wow pynyoh bor chooh chooh ki i, wa i leh ya u wanrah chooh chooh i da kiwi ki jait company heini, kiwi jait showroom heini, khnang wa yow man kani ka chnong ka thaw yong i leh ko yow suk, ko yow pheiñ, dei wow wanrah kam kini ki jait showroom ha kani ka chnong ka maya yong i. Tharai ya kitæ donhi ki kyntien ki wow kyntu na ka liang yong i. Tæ ya wan nang ha kani ka dukan yong i. Tæ da yoo phi kamwa da wai ya ka Habib kan kumu tynne. Ka dep neitæ ya ka Bata leh da em ya ka ha Jowai. Dep neitæ sa kani ka showroom leh ya ka Blackberry neibynta yong ki chynrang. Ka da wai hi heini. Tæ kyrpad ya ki nongchong chnong, khamtam ya ki khynnah khynroo, ki manpa, wow wan ki ha kani ka thaw yong i heini. Wow jied ki ya kini ki sula yong phi. Kyrpad i leh ya phi wow e phi ka comments hi iwa la jia i wan i wan iwa ym sñiawsuk phi, u comments phi i, la ha jingyatoh wow wanrah i ki color, ha jingyatoh wow wanrah i ki size, ha jingyatoh wow wanrah i ya ki wan ki wan kiwa, ki dress kiwa phi sñiawsuk phi. I ka comment chi i, i leh na ka liang yong i, pyrchang i kat wa i ye, ya wanrah i ya katæ ka jingemkam ki yong phi ki nongchong chnong yong ka Jowai hi waroh. Tæ dooh kitæ hi kyntien jan, khublei chibun.